I awri hapyrdi ki Karbi wa ki Pnar jia i dei lynger khamtam ha kini ki tayaw wa ki bnai wa da dep. Tangwa ynne ka sngi ka Jaintia Students Movement, JSM, da yachem ko wa ka Karbi Students Association, KSA, ha Karbi Hemtun 6 Mile Guwahati, wow yaklam yasuk hapyrdi ki ar jaitbru ha khappud. Ha kani ka yalang ya ka JSM da yahkhmat da u Leningrad Rymbai uwa man u President yong ka, katwa ya ka KSA da yahkhmat da u President u Jameson Timung. Ha ka yalang da phylla yumut bha ka mon wow wanrah ya i chongsuk ha khappud ka Meghalaya wa Assam, ha ki chnong wa chong chnong kini ki ar jaitbru. Ha ka yalang da sngewkmen kiwa chimbynta hei yatoh wa i chimkhia ka JSM wa ka KSA, wow wanrah ya i chongsuk ha ki thaiñ khappud ka jylla wa ka West Karbi Anglong, iwa da ktah bha ya i chongsuk hapyrdi ki ar jaitbru. Da ong wa ki Pnar wa ki Karbi da em ki i yajan para ki naduh ki por nachwa, wei emkam wow pteiñ yeini waroh. Kamtæ da rai wa ka JSM wa ka KSA u yakreh ki chirup, wow wanrah ya i chongsuk kamwa juh man ha ki por wa nachwa. Dei ym yoh ong i phi, hynrei daw pyrchang i katwa chah i bor iwa kamnu solve ini problem, khnang i por snam yong i, im suk im saiñ i ha kati ki thaw. Bad i leh klam i du chi, i ym em wan i hini u ong i klam KSA wow i pynbait i, lane i pynbait i tu u Assam. Lane ong tu ka chnong da hap tu cha Assam, lane ong ni ka chnong da hap tu cha Meghalaya. I ym em wan i u i klam i katæ. Hynrei katæ i chani i ka sorkar, wa kamnu pyrkhat ko, lane kamnu pynwan ko ha chong ha ka mon yong ka sorkar. Hynrei i na ka liang ka yong i hi, i klam i hini, du kat ya ka jingsuk donhi. Wa kamnu ki pyrdoh prasnam yong i, u im suk im saiñ i, ha kitu ki thaw, kiwa em marjan wa ki paid paralok Karbi. Tæ na ka liang yong i hi tæ mut kyrmen wa ka jingkrehlang ryngkat wa ki chnong bad e leh ka jingtu ya kinu kinu ki kynja kynhun wa hapyrdi kani ka jingyaklam ka yong i. U kyrpad i phi u sngewbha ham pynchut, ham e ding, ham pynchongchit ya ki pyrdoh prasnam yong i. Em itu lait u mih kanu kanu ka jingma jingmynsong ni mynta ki pyrdoh prasnam yong i, ni mynta ki paid Karbi, ki paralok Karbi yong i. Tæ kyrpad i phi wa ya katæ chooh sngewbha ya chah i, i lar wa ya kani ka committee yong i, u pyrkhat i kamnu, u pyrkhat i kamnu ni mynta kani ka chongsuk chongsngai ki pyrdoh prasnam i wa ki paralok Karbi tæ. Chithi cha ka KSA wa man ka Karbi Student Association. Hadien wa phah i ka jingthoh chithi, wa i klam i suk ni mynta ka chongsuk chongsngai yong ki pyrdoh prasnam yong i, ki em chi ki thaiñ border, wa emlang hi ki ya ko leh wa ka yong Karbi. Tæ chem iwa na ka por cha ka por wa ka jingjia hini ymtoh u ong iwa dang heini i sngi, hynrei na ka por cha ka por chem iwa kini ki bru, ki pyrdoh prasnam yong iwa ki paid paralok Karbi, ju em ki jingyakhajia, ka jingumsnam. Tæ i na ka liang yong i kam ka JSM, da thooh i ki lad ki luti wa kamnu wanrah i ya ka jingsuk. I ym em u lai pynchit, i ym em u lai thooh i u wan i heitu deiwa u pynchit i lane dei u pynksan i. Tæ i na ka liang ka yong i, ym em kwah iwa u ong u pynksan itu, i thooh ki lad ki luti wa kamnu u wanrah jingsuk hapyrdi ki paralok Karbi wa i ki paralok Pnar kiwa sah cha kiti thaiñ, thaiñ khappud border state wa khajia. Tæ yoo bait phi wa dang heini ki sngi da dep em ka jingkhajia hapoh Khanduli. Katæ na li Khanduli da pol ka ter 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 chaduh ki Block 1. Tæ i kwah iwa kani ka problem ym em kwah iwa kani ka jingjia ym em kwah i u heh ko. Kani ki daw i kam ka seiñ, kam ka JSM i da thooh ki lad ki luti u pynkut noh ka, i wanrah jingsuk. Neibhah katkam u man katæ, kini ki paralok Pnar yong i, kini ki pyrdoh prasnam yong i, kiwa rep wa riang chapoh Assam, chapoh chnong Karbi, chem chitom bha ki. Na ka por cha ka por yoh complain iwa chem jingeh kiwa ym yoh ki u lai chitai ni daw wa chah khang luti. Ni daw wa ym em ka jingyatoh lane wa em ka jingyasawthuh jingmut ki hapyrdi ki Karbi wa ki Pnar. Tæ ni ti daw i kam ki nongyalam yong ka JSM, da thooh ki lad ki luti wow pyrkhat i wow kamnu wanrah i kani ka jingsuk hapyrdi yong ka KSA wa ka JSM. Tæ da form i leh ya ka committee, katæ toh ka Pnar and Karbi Peace Committee. Hadien kani ka committee, hadien u da form i ka, i dang thooh i ki lad ki luti, hadien ki nang chong i nang i pynbait i, wa kamnu pyrkhat chu i, u saiñdur ya kini ki pyrdoh prasnam yong i, chongsuk chongsaiñ i wa mynta. Neibhah lada ong i, lada klam chi iwa, katkam u man katæ, kini ki Kini ki pyrdoh pyrshah yong iwa ong kam tu ong kiwa ym yoh de ki lai rep lai riang. Lada ym yoh ki kam kini ki por, kini ki por, por rep por riang, ko mut lada ym yoh ki lai rep kini ki por, ko mut chisnem dooh jingmyntoi ki. Tæ ka jingdooh nong ko khroo bha ya kini ki pyrdoh pyrshah yong i, ko rep chita chapoh Assam. There is a tense situation among the border area between Assam and Meghalaya. So, as a responsible person, as a responsible student association, we from the JSM had approached the Karbi Student Association, and from the Karbi Student Association and the JSM had met together in the Karbi Hemtun in Guwahati and had a joint meeting. And from the joint meeting, both the student organization had came to the conclusion, had came to the resolution that we as the student body, both from the Karbi student body and the Jaintia student body, had came a resolution that to appeal to both the tribal community of Pnar and Karbi to live peacefully, and we appeal for both the Pnar and the tribal community to live peacefully, harmony, as our forefather has lived in olden days. And also, from this joint meeting, both the student body had constituted a peace committee. From this peace committee, we will sort out what are the solution to maintain peace in those areas. This committee will not concern about the border area, but will concern only to maintain peace among both the tribal communities of those areas. That's all.